Bilim her şeyi açıklayabilir mi? Yok. Bu üzdän deyelim, ani bän hazırlêêrım gözäl, tatlı bir kek, tort. Eer bän olaydım bilim adamı, bän sizä söleyebileceydim, ne fiziksel proseslär olêr, ne kadar şeker, ne himiya elementleri var bu kek içindä. Doktor olaydım, bän sizä annadaceydım, ne fayda hem ne kötü olêr biz kek iyärkän. Nicä bir kek verer bizä çok energiya. Açıklayabileceydim bunnarı. Bilim çok iş açıklayabilir. Ama söleyebilir mi bilim, nedän bu kek var? Yok. Te nedän? Bu soruşa cuvap verebilir sadecä te o insan, kim pişirdi, hazırladı, yaptı bu keki. Benim sevgili eşim Lüdmila pişirdi bu keki. Biz aylemizlän bilä sevinelim, iyelim onu avşam imeysindä. Bilim çok ii cuvap verer ne soruşlarına, ama bilim cuvap verämeer nedän soruşlara. Nedän biz varız bu dünnedä hem var mı bu yaşamanın maanası, amacı? Bu soruşa cuvap bulmaa deyni lääzım sormaa Yaradıcıda.